Un tro, mewn dosbarth dysgu Cymraeg, yng nghanol rhes o ddysgwyr, roedd un heb gael ei wneud yn iawn. A dyma nhw'n ei daflu fel sbwriel i gornel dywyll, neu Port Talbot fel mae rhai'n ei alw. Ond un dydd, o'r gogledd pell, daeth Ioan Talfryn a chyda'i bwerau hud i'w wneud yn fyw. Yna, aeth ag ef heb oedi dim i ffatri Cymru, lle rhoddodd y ddewines Nia Parry bŵer arbennig iddo. Nid dysgwr cyffredin mohono bellach, ond Tough Man! Tough Man a'r siopwr blin. Ie, felly. Os gwelwch yn da, yn dda, sori. What can I have? Garvey? Uh, one, two, three, un, dau, tri. Ie, tri, that's it. Dyna fe. Tyrd ymlaen, sgan i ddim trwy'r dydd, sti. Um, mae flin 'da fi. Garvey, tri, or is it dri? Um, packets, that's pecyn, isn't it? Just say it in English. It'd be a lot easier for everybody. Oh, I, I'm sorry. I'm just trying to... Dwi'n ceisio ymarfer fi. Spit it out, love. There's a queue behind you now. Esgusodwch fi, oes problem 'ma? Oh, grêt. Mae un arall wedi cyrraedd rwan. Mae'r cyfaill 'ma yn trio siarad Cymraeg. Mae e'n gweithio'n galed. Mae e'n mynd i wersi dair gwaith yr wythnos, achos mae e'n moyn dod yn rhugl. Ie, da iawn, ond beth wyt ti eisiau fi wneud? Mae'n bwysig i bobl rhugl fel ti a fi roi amser i dysgwyr siarad. Dim ond drwy'r ymarfer mewn sefyllfaoedd bob dydd fel hyn, maen nhw'n gallu dod yn rhugl. Rhaid i ni fod yn amyneddgar. Patience is a virtue, good boy. Tough man. Ti'n iawn, boi. Mae'n ddrwg iawn gen i. Dwed o eto. Beth wyt ti isio? Tri phecyn o... Taclus. Mae'r iaith mewn crisis. Mae eisiau i lot o bobl dysgu siarad Cymraeg os yw hi'n mynd i barhau yn iaith fyw. Felly, y tro nesaf byddwch chi'n cwrdd â dysgwyr, cymrwch amser i helpu nhw, a byddwch yn amyneddgar. Cofiwch, alla i ddim bod 'na i'ch helpu bob tro. Mae'n ddrwg iawn gen i. Ond 'dyn ni ddim yn gwerthu rheini fan hyn. Tria'r fferyllfa. Siop y chemist.